di atas cahaya. Kasih sayangnya Rasulullah. Kenapa? Karena di antaranya pernah para ulama meriwayatkan daripada cerita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di saat beliau bercakap langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman, "Ya Muhammad, wahai kekasihku, tahukah engkau itu untuk siapa?" Maka baginda Nabi Muhammad pun diam dan beliau pun menjawab, "Ulun kada tahu wahai Tuhanku." Ujar baginda Nabi, "Ketahuilah olehmu," ujar Allah Subhanahu wa taala menjawab, engkau itu untukku wahai kekasihku. "Dan tahukah engkau wahai kekasihku, aku untuk siapa?" ujar Allah Subhanahu wa taala. Maka dijawab oleh baginda Nabi, "Aku pun tidak mengetahui wahai Tuhanku." Maka Allah pun menjawab kembali, "Ana liman yusalli alaika." Aku untuk orang yang selalu bersolawat kepadamu. Apabila ada orang bersolawat kepadamu daripada hambaku, daripada umatku, daripada umatmu, dan mereka meminta dengan sebab keberkahanmu, maka apapun juga permintaannya akan aku perkenankan, ujar Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka malam hari ini kita ingin bersolawat. Kita minta yang pertama kepada Allah, semoga Allah membersihkan dosa kita, dosa kedua orang tua kita yang begitu menyayangi kita. Kita minta mudah-mudahan Allah mengampuni dosa keluarga kita dan seluruh jiran tetangga kita. Amin, Allahumma amin. Dan kita minta pada malam hari ini kita bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad, semoga Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan kita sebagai ahli-ahli syurganya Allah. Amin. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala mencatat nama-nama kita semua sebagai golongan orang yang akan nantinya berkumpul bersama baginda Nabi Muhammad di dalam syurganya Allah Subhanahu wa ta'ala, bersama kedua orang tua kita, bersama seluruh keluarga kita. Amin, Allahumma amin. Nah, itu sholawat yang pertama. Yang kedua, bilhal. Ada sholawat bilhal. Kalau kita belajar sholawat hanya yang pertama, maka ada masanya bosan. Karena terkadang mulut kita ini capek. Terkadang uyuh, bahasa Banjarnya tuh lapah, bahasa hulu sungainya. Uyuh, lapah, capek apabila bersolawat hanya melewati lisan, melewati mulut kita. Maka jalan yang kedua bilhal, dengan perbuatan. Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah kami jadikan bagi kalian suri tauladan yang sangat bagus, yaitu Sayyidina Muhammad. Kita disuruh oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk meniru bagaimana Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad orangnya sangat kasih sayang. Sayyiduna Muhammad orangnya sangat lemah lembut. Sayyiduna Muhammad orangnya sangat memperhatikan kepada orang yang di sekitarnya. Maka di sini pun kita dianjurkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala belajar dengan kelemah lembutan. Laki-laki sama laki-laki, bibinian sama bibinian, belajarlah saling lembut kelembutan. Terlebih orang berdua laki bini, orang yang sudah berkeluarga ini semakin dituntut untuk meniru bagaimana keluarganya baginda Nabi Muhammad. Di dalam riwayat, di saat baginda Nabi Muhammad berdakwah, itu kebiasaan istri beliau yang bernama Sayyidatuna Aisyah binti Abu Bakar, beliau itu sangat memperhatikan kepada baginda Nabi Muhammad, sehingga di setiap keluar rumahnya baginda Nabi Muhammad untuk berdakwah selalu dinanti, selalu ditunggu, dihadangi oleh Sayyidatuna Aisyah sampai Rasulullah datang hanya sidin kuring. Apabila Rasulullah pergi berdakwah, nang ada di hati Sayyidatuna Aisyah, nang keluar di mulut Sayyidatuna Aisyah, "Ya Rabb, permudah dakwah Rasulullah. Ya Rabb, berkahi dakwahnya Rasulullah." Nah, ini perlu ditiru oleh bubuhan bibinian-bibinian. Apabila lakinya tulak berusaha berdoa, "Ya Rabb,
bukakan pintu rezeki gasan laki ulun, berkahi usaha laki ulun. Kayak itu tugas bubuhan bibinian. Jangan santai lah, karena bini-bininya Nabi mencontohkan kayak itu. Bahkan Sayyidatuna Aisyah ini di dalam riwayat pernah pada suatu ketika baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lambat datang ke rumah dari berdakwahnya karena sangat jauh kepergian untuk berdakwah, mendakwahkan agama Allah. Ditunggu dinanti dengan kegelisahan Sayyidatuna Aisyah menanti kayak apa keadaan Rasulullah, mudahan diberikan keselamatan. Nah itu doa yang bagus juga lawan bubuhan bibinya kan. Mudahan ya Allah selamatakan laki ulun inya tulak berusaha, ya Allah selamatakan laki ulun inya tulak misalnya mencari nafkah, mencari rizki, bahkan menjadi nelayan, ada yang berkebun, ada yang berangkat ke kantor. Balataan itu jaka kada memperjuangkan anak lawan bini nang di rumah kadanya hakunah tulakan. Demi Allah lalakian kada hakuninya tulak mun kada memikirkan keluarga. Anak bini kada beisian begawi aja nya pasti ada nang diperjuangkannya, setidaknya dirinya seorang. Tapi apabila sudah ada anak bininya berarti tertuju keluar rumahnya itu jiwa dan raga, seluruh nyawanya pun disumbangkannya hanya untuk mencarikan nafkah untuk anak dan istrinya. Waktu itu gelisah kisahnya Sayyidatuna Aisyah, sampai beliau tertidur di ruang tamu, tertidur. Rumahnya Rasulullah itu halus, hanya ruang tidur beserta plus ruang makan dan ruang ibadah, selebihnya ruang tamu. Besarkah guru? Ada, halus rumahnya Nabi, halus. Hartanya Nabi bang guru banyakkah? Hartanya Nabi piring sebuah, panci sebuah. Jadi kalau nya makan sepiring berdua, minum secangkir berdua. Itu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, luar biasa sederhananya. Lalu misalnya kita cangkir kawa sebuah seorang di rumah nih misalnya, piring waktu makan kawa sebuah seorang, bahkan berlebihan berisian pada Nabi Muhammad, panci ada, rinjing ada, kawah ada, kumpur ges ada, itu lebih pada Nabi itu mengeluh aja lagi misalnya. Lalu karena di saat kita mengeluh mati kita, di saat berhadapan lawan baginda Nabi Muhammad, apakah ada kemaluan kayak yang kita dapatkan di hadrat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kita ini banyak-banyak bersyukur. Nah, ulang-ulang kembali cerita tadi. Tertidurnya Sayyidatuna Aisyah, Nabi Muhammad setelah itu kadalawas datang. Lalu di saat datang, Assalamu alaiki ya Humairah. Ujar Nabi mengucap salam. Nah, Assalamu alaiki ya Humairah. Sidin memanggil kepada Sayyidatuna Aisyah dengan panggilan kasih sayang. Humairah itu adalah wanita yang cantik, pipi kemerah-merahan. Tuh Humairah, bagus juang ngaran bibinian Humairah, tapi mun kawa lihat hijau kan orangnya nang putih. Namunnya orangnya misalnya anu bilang kayak bulut ringgit itu sesuatunya menyesuaikan karena Humairah tuh putih kemerah-merahan. Apabila hatinya lagi terkejut atau kada nyaman, lalu langsung dia kemerah-merahan pipinya. Itu pipinya Sayyidatuna Aisyah. Lalu Nabi manggil Humairah, panggil yang pertama, Assalamualaikum ya Humairah. Kada memukai. Yang kedua, Assalamualaikum ya Humairah. Kada memukai. Yang ketiga, Assalamualaikum ya Humairah. Ternyata tetap Sayyidatuna Aisyah kada terbangun dan kada tahu ngaran teguring, kada membukai di lawan lawang. Lalu Nabi menghamparkan selendangnya di muka di depan pintu rumahnya dan beliau tertidur. Setelah itu tidak lama kemudian Sayyidatuna Aisyah pun terbangun dari tidurnya dan yang dicarinya, aina Rasulullah, aina Rasul. Di mana baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Langsung ke genangan laki, coba mun bibinan wah ini gam terbangun. Mana HP putih aja.
namanya nih. Mana habiku kok itu kan? Ada Sayyidatuna Aisyah, mana lakiku? Itu pertanyaannya, mana lakiku? Iba bangun guring nang ada tabukai lawang tadi. Lalu Sidin langsung membuka ke pintu rumahnya, ternyata baginda Rasulullah taguring di depan pintu rumahnya. Lalu di situ Sayyidatuna Aisyah menangis. Ujar Sayyidatuna Aisyah, wahai Rasulullah, ampuni ulun salah lawan pian, ulun tak tinggalkan pian guring dan ulun kada tahu lawan pian datang ke rumah. Nangis Sayyidatuna Aisyah. Lalu Nabi terbangun. Ujar Nabi, kada apa-apa wahai Aisyah, ku sayang, aku nang salah. Kada jar Sayyidatuna Aisyah, ulun yang salah. Tugas ulun menanti pian, menanti kedatangan pian dakwah. Tugas ulun melayani pian. Ulun nang salah, ulun nang taguring. Kada jan Nabi, aku nang salah, aku kalambatan datang. Lalu napa? Ujung-ujungnya nang berdua ini berpelukan dengan penuh kasih sayang, saling merasa salah, saling memaafkan. Nah, kayak itu Pak. Ini kada. Masa ini kalah laki tahu aja, laki tulak sudah jam 6 sore. Parak mana redah malam harinya, jangan bulik malam abahnya aja. Hanya turun pada rumah belum keluar kampung lagi malam dah harinya. Ya nak ujung-ujungnya paksa lagi menjeblay isok hari hanya bulik. Nah, kada bulik malam. Nah, yalah. Nah, saling merasa salah karena para ulama meriwayatkan, maaflah ini daripada asatidzah, daripada pendakwah perempuan. Mereka mengatakan seseorang nang solehah, seseorang perempuan yang solehah adalah di saat ada masalah dengan suaminya maupun inya nang salah ataupun suaminya nang salah, maka inya nang meminta maaf lawan lakinya. Dan seseorang nang belum sampai derajatnya solehah sudah tahu nang salah seorang nang merang mutilake. Nah, dan di sini kada ada. Insyaallah di sini kada ada. Di rumah tahu, maksudnya di rumah masing-masing kada tahu. Ini kada nang ngaran ngalihe, makanya kalau di rumah tuh nang langkar bener tuh saling mengganang kebaikan masing-masing. Wah, eta. Oh, jangan aku kalambatan datang umanya makanya nang ujar Nabi tadi lah, aku ujar Nabi nang salah wahai Aisyah, aku kalambatan datang ke rumah. Kata jara Siti Aisyah, ulun nang salah, ulun diam di rumah aja, kada ada tugas nang lain, ulun diam di rumah benar aja, dan tugas ulun menanti kedatangan pian. Tapi ulun tak kuring, berarti ulun nang salah. Oh, luar biasa. Ini kada saling menyalahkan. Ikam jua banyak, ikam jua nya ada kisah nang itu teh. Nang laki ini aur berjalanan aja jua malam, mana sudah panakutan, katuju benar berjalanan. Lalu ditatakutani kawan, tem tahu aja anu arwah nang hanyar meninggal semalam tuh jadi hantu. Lalu dia bulik nih, nah mulai pos ronda tadi bulik buka aja lagi sampai ke rumah. Nah, banyak bukain banyak ayo bukain. Ya nang bini hadang dahulu. Lambatnya artinya sama bukainnya. Lalu aja nang bini ikam jua berjalanan malam batuju benar. Ada tahu kah halnya aku takutan. Aja nang bini salah ikam jua berjalan jadi takutan. Mau menjawab ikam ni lawan laki. Laki ni pamamayan juga. Aja nang bini apa gerang? Nang salah tuh ikam nang berjalanan wani benar kayak ikam ni. Aja nang bini ikam nak apa? Nya wani benar pisahan aja kita aja. Ujan nang bini ayo. Sekalinya beisian anak 3. Anak nih beisian 3 ikong. Wah, ayo jangan bini ikam boy aku berpisahan. Bagi anak jangan laki. Ayo jangan bini bagi kita anak. Harapan laki ini kan anak nih 4 ketiganya. Takone anak nang pertama. Kambat siapa? Nangaran anak nang panuhannya ini bakal sudah. Pak mama aja nya. Biar penyarikan. Muantan. Ada apa aja abah 2 ikong harapan ko lagi. Takone nang panangah. Gampang 4 siapa? Ulun dan mama aja. Artinya abahnya menyarikan bener nih malam gak ada tapi ada di rumah. Ayo jangan memang laki nih saikong lagi harapan mudahan buat aku nih nang pahalusnya gampang buat siapa? Ulunnya nang pahalusnya ulun buat mamanya. Amun kayak itu jar aku 4 mamain juga. Takutan juga tak bisa ya lagi sasi sarik-sarik. Jadi lamun sayang aja paraya sarik-sarik. Baik pemaafan ha. Kayaknya ujung-ujungnya mandap di status ya lah.
Saurang hualnya lawan laki, saurang hualnya lawan bini, kenapa jadi di status angkatannya tuh pada siapa minta maafnya? Aturannya seharusnya kalau memang saling merasa salah, saling mengingat kebaikan satu sama lain, siapa nang jauh itu nang mendatangi. Oh, aku minta maaf namanya oh kayak itu atau nang bini juga mendatangi, aku minta ridho, minta ampun abahnya nah itu bagus benar tak? Nah, itu tanda-tanda orang apa ahli surga karena ujian Nabi baiti jannati rumahku ini adalah surgaku besar kayak apa aja ujian yang dijalani oleh baginda Nabi Muhammad tapi di saat sidin sampai ke rumah itu seakan-akan surga sudah di rumah sidin. Kenapa? Karena saking luar biasanya Sayyidatuna Aisyah sifatnya kasih sayangnya kelembutannya luar biasa. Sayyidatuna Khadijah kayak itu juga bini-bini sidin yang lain kayak itu juga. Nah ini pada rasanya orang ahli surga nih lah kisah ini kisah aja bang. Di akhir hayatnya Sayyidatuna Khadijah ada apa kalau landung lah kasuin lah. Ini kita jarang juga setahun sekali juga acaraan lah kalau usah ada acara juga. Di akhir hayatnya Sayyidatuna Khadijah di dalam riwayat waktu itu beliau baru melahirkan Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra anaknya baginda Nabi Muhammad. Keadaan beliau Sayyidatuna Khadijah di dalam sakit-sakitan disebabkan karena kadada makanan yang masuk di rongga di mulut sidin. Minuman pun kada tapi ada di saat itu karena saking luar biasanya beliau diasingkan oleh orang-orang kafir musyrikin di kota Mekah. Luar biasa perjuangan Nabi Muhammad. Waktu itu sidin Sayyidatuna Khadijah menyusui Sayyidatuna Fatimah. Namun kada murni banyu susu nang diminum dihisap oleh Sayyidatuna Fatimah tetapi bercampur dengan darah karena kada ada nang dimakan dan diminum oleh Sayyidatuna Khadijah di saat beliau menyusui Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra. Namun kebiasaan Sayyidatuna Khadijah apabila Rasulullah tulak manulakakan di muka lawang pamerlah di muka lawang menulakakan. Karena apabila Rasulullah datang menyambut pulang di muka lawang kebiasaan kayak itu walaupun dalam keadaan garing. Ternyata kada lawas baginda Nabi Muhammad SAW datang dari berdakwahnya. Nangaran kebiasaan menyambut laki Sayyidatuna Khadijah ini berdiri di depan pintu menyambut dengan senyuman. Pas hendak berdiri ujar Nabi, wahai Khadijah, cukuplah engkau duduk di tempatmu, aku tahu saat ini engkau di dalam keadaan sakit. Maka kemudian setelah itu kada jadi Siti Khadijah ini berdiri karena memang sudah lama benar mana basusuan dimakan-makan kadadaan lagi. Jangankan makanan, minuman pun waktu itu kada tapi ada. Dakwahnya baginda Nabi Muhammad. Waktu itu Sayyidatuna Fatimah taburing di pangkuannya Sayyidatuna Khadijah. Setelah itu diangkat Sayyidatuna Fatimah ini diandak di hamparan. Hamparan saat itu adalah pelepah kurma nang kering. Mun kita wah ini tilam kandel bahkan mereknya macam-macam. Sayyidatuna Fatimah anaknya Nabi Muhammad itu hamparan beliau di saat bayi adalah pelepah kurma nang kering. Datang Nabi Muhammad, maka pertanyaan Sayyidatuna Khadijah, wahai Rasulullah, kayak apa keadaan pian? Alhamdulillah aku di dalam keadaan baik ujian Nabi. Bagaimana dakwah pian hari ini? Adakah diberikan kemudahan oleh Allah? Alhamdulillah ujian Nabi. Dakwahku hari ini, cuman dakwah hari ini ujar Nabi lumayan melelahkan. Maka ujar Sayyidatuna Khadijah, istirahat pian. Istirahat baginda Nabi Muhammad barabah di batang pahanya Sayyidatuna Khadijah. Ini bagus nih bubuhan bibiniannya mun pina laki ka uyuhan tuh suruh barabah di batang paha. Nah ini nih gawian Sayyidatuna Khadijah supaya tahu jadi dikisahkan. Nah, mujur udah Tuhan nih kayak itu aja lah lagi. Itu umurnya Sayyidatuna Khadijah sudah 60 tahun. 60 tahun. Tuhan lah berarti hampir 60 tahun kurang lebih yo. Jadi kadang-kadang kenal Tuhan atau muda ya lah. Cuma kemesraannya itu nang luar biasa.
lalu barabah Nabi Muhammad. Dan memang Nabi Muhammad itu sidin katuju barabah di batang pahabi nih. Anak mencari bantal ya memang sebenarnya bantalnya pun kada dayuan. Jadi itu sunnah nanggana. Dan kebiasaan Sayyidatuna Khadijah apabila Rasulullah itu barabah di batang paha sidin, sidin usap rambutnya Rasulullah dengan tangan. Kepalanya Nabi itu dipusut oleh Sayyidatuna Khadijah. Jadi sunnah juga bibinianai memusut kepala laki itu nah dipusut tuh mulai atas sampai ke bawah tuh sunat tuh pusuti habu benar sih tuh. Yalah pacamat lah. Dan di saat itu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tertidur. Ternyata di saat tertidurnya baginda Nabi Muhammad, Sayyidatuna Khadijah ini memandang wajahnya Nabi Muhammad, kada merasa mengalir air mata suci Sayyidatuna Khadijah menetes di pipinya hingga mengenai wajahnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi terbangun, ujar Nabi, wahai Khadijah, kenapa engkau menangis? Lalu ujar Siti Khadijah menjawab, kada apa-apa wahai Rasulullah. Ujar Nabi, apakah sebab gara-gara ika mempunyai laki nang kada berharta lagi, habis harta hanya untuk digunakan dakwah agama Allah Subhanahu wa taala? Kada wahai Rasulullah. Apakah gara-gara beisian laki nang disambati orang, dicaci maki orang karena mendakwahkan agama Allah? Kada wahai Rasulullah, ya Sayyidatuna Khadijah. Terus jar Nabi Muhammad, karena apa engkau menangis wahai Khadijah? Ujar Sayyidatuna Khadijah, wahai Rasulullah, dulu ulun kaya raya, dulu ulun masih sehat, ulun masih kuat, dan ulun masih kawa membantu dakwah agama Allah Subhanahu wa taala. Seluruh harta ulun berikan untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Jiwa dan raga ulun berikan untuk dakwah agama Allah Subhanahu wa taala. Dan sekarang keadaan ulun sudah tua renta sakit-sakitan wahai Rasulullah. Sedangkan perjuangan dakwah engkau belum selesai, dan kada ada lagi sesuatu yang bisa aku serahkan untuk membantu dakwah agama Allah lawan pian. Namun ingat wahai anak pamanku Abdullah, ujar Sayyidatuna Khadijah sambil menangis, jikalau dakwahmu masih belum selesai dan aku pun sudah wafat kembali ke hadrat Allah Subhanahu wa taala, dan di saat itu engkau ingin menyeberang lautan ataupun sungai, di saat itu engkau tidak mendapatkan kayu-kayuan dan ranting pepohonan untuk engkau jadikan jembatan penyeberangan mendakwahkan agama Allah, maka ingat wahai anak pamanku Abdullah, gali lubang kuburku, ambil tulang belulangku, susun untuk engkau jadikan jembatan mendakwahkan agama Allah Subhanahu wa taala. Ayo Sayyidatuna Khadijah, padahal kada makanan di rumah. Ini orang surga kayak ini maksud ulun tuh. Lalu ukur seorang aja kita kada bersambatan. Ukur seorang aja. Adakah iripan sudah lawan kita atau jauh benarkah kayak itu? Amun jauh kayak apa caranya supaya jangan terlalu jauh supaya kita masuk surga. Ini terkadang anu baca mata, terkadang di rumah nah beras ada aja, iwak ada aja, duit bener aja nah habis, cuman amas sakilan lagi tantangannya nah galang mbah kalong bilang kayak kalingkingan nih gananya nah bamamai aja lagi lawan laki ini duit habis abahnya aja nak makan apa isuk ujar nang hari ini aja belum tak makan lagi mikir akan isuk sudah. Makanya ujar Nabi, i'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abada. Beramallah ikam seakan-akan ikam itu akan hidup selama-lamanya. Tapi ingat, wa'mal lil akhiratika. Beramal ikam untuk akhirat engkau. Ka'annaka tamutu ghadan. Seakan-akan engkau besok sudah meninggal dunia. Apa gunanya kita berusaha bahimat kalau isuk kita cagar meninggal dunia juga. Ingat, akhirat jangan dilupakan karena dunia hanya sementara. Ujar syair berkata, hidup di dunia jangan herannya negerinya bala, negeri yang panah, jangan terlena dengan dunia. Nanti akhirat masuk neraka mendapat siksa
dari Allah Ta'ala. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Lalu setelah itu Sayyidatuna Khadijah langsung dipeluk oleh baginda Nabi Muhammad Rasulullah SAW. Saat kadadanang dimakan, saat kadadanang diminum, saat menyusui anak, tapi Sayyidatuna Khadijah kada memikirkan makanan. Sayyidatuna Khadijah kada memikirkan kayak apa anak. Sayyidatuna Khadijah memikirkan bagaimana dakwahnya agama Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya dijalankan oleh baginda Nabi Muhammad SAW, sehingga dua orang insan suci ini berpelukan dengan penuh kasih sayang. Tetesan air mata pun menambah kasih sayang di antara mereka pun. Orang bahari apabila bakasih sayangan hanya betitikan banyu mata. Ada orang wah ini apabila betitikan banyu mata nyata dah bakalahi kada bangun mendawa tapi nyata dah. Nyata dah, mesti dah bakal lahir dah. Ada aja yang dihulakan. Nah, itu mana baca mata timbul bata tangisannya aja. Orang bahari menangis ketakutanan kalau diazab oleh Allah. Orang wahini menangis kayak apa caranya supaya diazab oleh Allah. Kenapa? Tuh abahnya, tuh orang Subalah na abahnya nukar kendaraan. Tukarakan aku juga. Yang saya pulang ada nang nukar motor, oh abahnya tuh nah orang nukar motor atau karapan aku juga. Maka ujar Nabi Muhammad SAW di dalam hadis Jalsidin, ista'inu 'alan nisa bil 'uri fa inna ihdahunna idza kasurat thiyabaha wa ahsanat zinataha a'jabahal khuruj. Jangan tapi ditukarakan jan Nabi bibinian tu kamegahan perhiasan baju-baju nang mewah, jangan tapi ditukarakan. Kenapa? Karena semakin banyak kita tukarakan perhiasan atau baju-baju nang mewah, aja bahal khuruj, nya hendak keluar aja, nya hendak baagak aja. Dan insya Allah bujur aja di Nabi itu. Apabila giliran di kamar, oh mah bilang Ujar Hamdani Akbar nang dipakai tapih nang bilang 40 hari kada saya ke pasar. Giliran jagar ka panganten, giliran jagar ka pasar, bilang saraba macam parfum 2 pal masih jadi kada harang baunya. Nang dipakainya nah. Giliran di kamar, ya Allah bau patak. Bau mandai berendam. Inya bibirnya naik cantik-cantik babungas-bungas itu apabila laki ada di rumah. Hanya bapupur-pupur, make up bagincu-gincu tuh bapahala tuh sunnah, baharum-haruman sunnah ganal benar pahalanya ben kada gampangan. Jangan ini giliran laki keluar rumah make up macam-macam, maka nang wahini itu nang kebanyakan warnanya tuh kalau pipi kanan merah, dahinya kuning, pipi kiri hijau kayak pelangi keluar rumah. Ada gampangan di giliran laki ada ke rumah, ya Allah pupur basah neta. Bagai laki masuk ke dalam kelambu wahin jabul kayak jalan batu bara kabut sama sekali. Kabut. Nasib sama sekali ini. Nah, ini kan yang salah maandak bercantik-cantik. Bercantik-cantik di saat ada laki, ialah bercantik-cantik di saat ada suami, itu pahalanya ganal benar, karena itu adalah gawiannya Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha. Apabila Nabi datang ke rumah, wah babungas-bungas tuh Bang. Nah, jadi bagus saja bibirnya babungas-bungas punya laki datang Bang. Supaya nang ya ada juga tuh ya lah tarujutnya. Tarujutnya itu. Yo kailah, ini sunnah nih pahala jangan urut kisahnya. Ada dengan jagal berwalat. Ini membawa ini pacamata zamannya baagakan sandal balalarangan, baju balalarangan, kerudung balalarangan, tas balalarangan juga. Ya nah ada kisah tuh pas pengantinan
Saikong na membawa tas ilki, saikong Gucci, saikong napa-napakah mereknya. Hadang jar nini ikam aku bulik hari ini ambil tas juga. Sekalinya nini membawa kupar merek tur umroh. Ujar nini di Tuhan kamu tuh 6 juta 7 juta harganya, ampun ku 35 juta hanya dapatnya. Kupar ampun ini pun bagap juga ya. Ya zaman sudah bagap kali benar. Ya Allah. Itulah. Ini kata Bapak supaya perkumpulan kita di sini sampai ke rumah kaganangan lawan rumah tangganya Rasulullah. Sampai ke rumah masih kaganangan lagi. Aku ini lebih diberi Allah Ta'ala daripada Nabi Muhammad. Masa aku pada bersyukur? Wajarlah aku mengaku sebagai umatnya baginda Nabi Muhammad. Kan itu pola pikir kita sebagai umat barataan. Kami itu mengharapan dulu. Ayo hari ini kita bersolawat lawan Nabi. Pinta napa nang kita harapakan. Pinta nang anggaran menambah kecintaan kita lawan Allah, menambah kecintaan kita lawan Rasulullah, husnul khotimah di akhir hayat dalam keadaan beriman dan berkumpul dengan orang-orang ahli iman. Amin Allahumma amin. Mudahan dengan berkah kita bersolawat pada malam hari ini lawan baginda Nabi Muhammad, Allah mengabulkan segala hajat kita dunia dan akhirat. Allah tambah memberkahi desa Ujung Pandaran. Allah tambah memberkahi Kecamatan Teluk Sampit. Allah tambah memberkahi seluruh Kalimantan dengan berkah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pinta lawan Allah di saat kita bersolawat. Keluarkan suara kita, jangan takutan. Puji benar baginda Nabi Muhammad karena Allah himung, Allah katuju di saat kita memuji baginda Nabi Muhammad. Nah, itu aja mungkin yang dapat ulun sampaikan. Kurang lebihnya ulun memohon ampun dan maaf barataan lawan bian. Pantun berkata kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Asal jangan mandinya betina jam. Jiwa akan orang pada orang kegilaan cuman aja. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Mudahan umur kita panjang, bulan Sya'ban akan datang, kita dipertemukan Allah kembali. Amin. Kalau ada jarum yang patah bimbingannya jangan disimpan dalam salawar. Mereka tutup yang mengalihkan kami mencabutakan. Nah, kalau ada tutur kata ulun yang salah mohon dimaafi. Anak gajah gugur ke jurang. Anak gajahnya gugur ke jurang tuh habis kisah berarti kan. Ayo kita bersalawatan bareng aja berataan ya lah. Faya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik. المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه سلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على من يخطب وصاله يقظة ومناما صلوا عليه سلموا تسليما صل وسلم وبارك. Didilah anak ilmu agama, cinta Nabi dan keluarga Nabinya. Ajari Al-Quran dengan tajwidnya, mendapat naungan para anbiya. Kewajiban sang ayah mengajarinya menulis membaca dan keterampilan lainnya, memberikan nafkah yang halal serta baiknya dan mengawinkannya nanti setelah balighnya. Paling tampan wajahmu ya Rasulullah, yang tak
pernah dilihat oleh mata, dan paling sempurna bentuk tubuhmu ya Rasulullah, yang tak pernah dilahirkan semua wanita. Paling tampan wajahmu ya Rasulullah, yang tak pernah dilihat oleh mata, dan paling sempurna bentuk tubuhmu ya Rasulullah. Di antaranya hidungmu seperti alif, mulutmu seperti mim, dan keningmu seperti nun, yang tak pernah dilahirkan semua wanita. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu ala sayyidina Muhammad. Engkau diciptakan Allah ya Rasulullah, dilepaskan dari semua aib dan celah, seakan-akan dirimu ya Rasulullah diciptakan Allah sebagaimana engkau menghendakinya. Assalamu alaik Zainal Anbiya, assalamu alaik Atqal Anbiya, assalamu alaik Zainal Anbiya, assalamu alaik Atqal Anbiya.
Baru sejam. Sejam. Oh, 47 menit. Allah muslim alaih. Al-madad ya Rasulullah, panjat kami wahai Rasulullah. Allahumma salli wa sallim alaih. Allah Allah. ومعي بذلك شاهد ودليل. Allah Allah Allah. أما الدليل إذا ذكرت محمدا Allahumma salli wa sallim alaih. صارت دموع العاشقين تسيل. هذا رسول الله، Ya Rasulullah. Al-madad. هذا رسول الله، Ya Rasulullah. هذا المصطفى، هذا لرب العالمين خليل. المداد المداد يا رسول الله. المداد المداد يا حبيب الله. المداد المداد يا رسول الله. المداد المداد
meminta kepada Allah pada malam hari ini dengan berkah Rasulullah. Kita kenang betapa sayangnya kedua orang tua kepada kita. Jiwa dan raganya bahkan nyawanya semuanya hanya diserahkannya untuk kita. Mereka mengharapkan kita sukses, mereka mengharapkan kita semua menjadi orang yang soleh dan soleha. Mereka semua mengharapkan kita menjadi ahli surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Di malam hari ini kita berdoa kepada Allah, kita mengangkat tangan kepada Allah, kita berseru kepada Allah. Semoga kedua orang tua kita meraih keampunan Allah. Semoga kedua orang tua kita dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ke dalam surganya Allah, bersama para aulia Allah, bersama para anbiya Allah. Pun kita juga kelak nantinya mudah-mudahan dimasukkan oleh Allah ke dalam surganya Allah. Amin. Allah ya Allah, ighfir dunubana